Мин кічіҷек полғам, наверное, 3-4 частығ. Аннаң улуғ полбаан ба ол синде. А иҷем минің ниме тікчең нооза. Прай пу хакасский одежда, анаң тоннар, хызых тоннар, тер истеҷең. Ол терлерні истеп, анаң позы прай тікчең. Маймахты тик тууп итчең. Мин кічігде ағаа хайда полысчаңмын нооза, кічігдең сығара. А тууп иткенде ада попозже. Ниме, пастап 3-4 частығ ла полған полам мин. Мин даже столға чит полбин. Ол машина сал пирче мағаа. И вот кӧзіт пирче. Мына піди сығлир кирек. Піди. Анаң ниме? Мин ол машина чит полбин, диванда одырып, чадаплан, турба алып, піди машина мында холдаң ибірчең полған. Аны даа ибірчем, и ол нимелерні по шагам считала, что ли. Пеер идерге пеер, анаң пазох пеер, анаң піди, аны даа сығлап, мині постоянно даа сығлаттырҷаң. Тадар кӧгененің алтын идеен прай сығлаҷаң полған ам мының алнында. Ам сығлабинчабыс нооза піс ам. Пір-ікі ле строчка ит салзабыс, паза итпинчебіс. А анда сығлаҷаң полғабыс. Анаң, аны даа, анаң ниме итче позы, и мағаа кӧзідіп одырча. А мин кічіҷек, всё равно, видимо, пазымда ол халған одыр нооза. Соонаң мин иҷемнең 15 частығда ла халғам. Ол ӱреп парған. Мин кічіҷек чат халғам иҷемнең. Анаң ниме, уже 30 час чит килген. А пірдее андағ ниме итпинчем, анаң сағынчам. Ну вот, кічіг паладаң одырчам ибде, пірдее ниме итпинчем. Надо хайди-да сағынып идерге. Ам сағынчам, а минің же пірдее ниме чоғыл, хоостар чоғыл, андағ узорлар пірдее чоғыл. Ам давай ниме идерге. Иҷемнің иргі сикпен полған. Ол сикпенні мин прай хоозын кӧчіріп алғам. Но сикпеннің хоозы эн мыркамға чарабинча. Но позым хоостап, андар хоослап, и ниме итклеглеп, идіп алғам узор. Ам ниме, эн мыркам хоостапчам, пастап хоостапчам. Ниме, пірдее чахсы полбинча ноға-да. А, всё, всем хатичам. Анаң андар полғам, полғам, уже 71 чылда, 72 чылларда ибде одырчам палалығ, и ниме, товар ал полғам, и сип алғам. Мының алнында сабыннаң сигҷеңнер. Сабынны піди чуғаҷах арах ниме тіпсіп, анаң аннаң сигҷең полғаннар. А мына тик сабыннаң прай сип алдым, идіп алдым, рисунок хоостап алдым, анаң хоостапчам. Ам ол 70 чыллардаң сығара иди хоостап, ниме идіп, ниме, позым позымны ӱгредібіскем. И чахсарах, чахсарах, каждый разтаң чахсарах ла полып одырча итчеткен нимем. Анаң 74 чыллар, 75 чылларда пістің республиказар аалҷылар килчелер. Аалҷылар килзӧк, тіпчелер, давай, кип-азахтарың пир, выставка идерге. Ол эн моркамнар, анда кічіҷек поғолар ит пастапсхам олох времяда. Анаң оларды тіпчелер, вот килче, сувенир аларға улуғ поғо аарлығ, алча чоғыл, надо кічіҷекті. Вот анаң кічіҷекті ит, иди пастағлаам. Ана иди тоғынып пастаам, анаң чыл сай чахсы ла, чахсы ла, чахсы ла полып одырчатхан. Анаң соонаң ниме, ам уже тадар кӧгенектер пыслап сыххам, тадар кӧгенектер тіклеп сыххам. Анаң полған, полған, полбаста, ниме, сағынчам, сигедек надо, сикпен надо. Сикпен ит салдым, иҷемнің иргі сикпенін прай сӧгібіскем, хоочын прай кӧчіріп алғам. И аны сӧгібізіп, прай аның, ниме, сип алдым товарға, материалға, и анаң хоостап сыххам, и сикпеннер итлеп алғам. Анаң соонаң сағынчам, сигедекті идектіг тонға кисчеңнер мының алнында. Идектіг тон ол тізек алтында піди собранный. Піди полҷаң. А аның тастына сигедек кисчеңнер, парчовай, или торхыдаң иткен, или хайди андағ. Ам сағынчам, пит ол тон ам кизілбинче. И ол тон ам халбады даа полар. Хайди даа кізілернің ол идектіг тон тоозыл парды почти. Ниме. Аның соонаң сағынчам, надо вот сигедек идерге. А сигедек тонға, тон кизілбинче, ниме итчең. Анаң сағынчам, надо кӧгенек тастына идерге. Ам кӧгенек тастына пысчып алып, улуғ иргі оңдайдаң пысчып алғам, прай хоостап алғам. Анаң тігіп алғам, анаң соонаң ниме? Ам кӧр, прай чон сигедек кисче. Хоостапчалар, тікчелер, кем хайди хоостапча, идӧк ӧкеректі тіклеп алчалар. Но мин ағаа ӧрінчем ам, а то тон даа кизілбеҷең, идӧк чадаҷах ол. Чоохтап пиріңер, пазох ниме, мин айланам сірернің іҷелеріңзер чізе. Ады-солызы кем, хайдағ сӧӧктең полған ол? Хайда чуртаазар кічігде? Минің іҷем Тирек сағайнаң, хайда Тун пайрам полча, анда мосто, ол мостодың тоғыр мында аал полған. Хызыл сағай или Тирек сағай, ікі аттығ полған ол. Хызыл сағайы, Тирек сағайы. А іҷем андартын, Саражаков хызы іҷем. Вот. Аның соонаң абам Чаптыхтаң, Чаптых аалынаң. Андар ирге тут килгеннер нооза. Как, мының алнында хайди чӧптебеҷеңнер, ниме итпеҷеңнер, парчалар, оғырлапчалар, и ол хысты тут чӧріпчелер. И вот анда ол ана тее чуртап салған позының чуртын іҷем. Пістің ӱзӧлең піс ӧскебіс. Харындазым, туңмам, ир туңмам, и улуғ пиҷем ӱзӧлең полғабыс. Ну, пасхаларын хазыхтан полбааннар, аннаңар піс ӱзӧлең халғабыс. Сірер постарың нинҷе чылдаңзар паза хайда школаға парғазар, хайда ӱгренгезер? Мин вот кичее ле сағын одырғам. Ниме, первый класста ол Тирек сағайында парғам. Анаң, ниме, тетрадь чоғыл. Учительница піске паслап пирче, піди-піди пазарға, а пірдее пасчаң ниме чоғыл. Ам іҷем хайдаң-да газета алып килтір. Ол газеттең тетрадь идіп алғам. Анаң тетрадь идіп, чоон піди пасчаңмыс, ниме, андағ кічіҷек пассаң, кӧрбессің же газетті. Анаң соонаң тетрадь килтір школа. А ол туста чабылча нооза как раз. А мин тӧреем 1937 чылда май айда. 28 майда тӧреем. А первый классха ол Сағай аалда парғанымда тетрадь чоғыл. Ам тетрадь килген, ол тетрадьты аны прай чабылчатхан туста чааға письмо пазарға прай сатлабыстыр. Піске пазох тетрадь чоғыл. Пазох газет, книга даа пасчаңмыс, газетті, букваларны ана ӱгренгебіс пазарға. Анаң соонаң ниме, Хойбалзар кӧскебіс. Абам Хойбалзар леспромхозсар тоғынарға кірген. Анзы ноо чылда полған? Анзы полған 1858 чылда тура иткен абам. 1958. 957. 57. 57, 58 чылларда тура иткен абам. Анаң анда школа парғам, анаң анда читі класс школаны анда тоосхам. Хойбал аалда. Я, Хойбал аалында. И как раз піс ӱгреніп чатханда, тӧрт классха читкенде ок, анда семиклассный ит салғаннар. И Чаптыхтаң, Салғыннаң, андар прай, палалар прай. А палалар даа уже чибіргілер частығ палалар килгеннер ӱгренерге. Ниме, анаң піс тее кічіҷектібіс, а улуғ чон килген нооза ӱгренерге, читі класс ачылғандох. Анаң ӱгренчеңміс анда. И анаң соонаң аны тоос салғам, и паза ӱгренмеем, мин читі ле класс тоосхам. Хайди сірер институтта тоғынған полбадар ба, хайди анда нимелерді хығырчаң чох? Я, анда Угдыжекова полды чох па. Минің алнымда тоғынған пір тадар иней эгес. Анаң ол тіпче: «Мин дее, тидір, пірдее чахсы ниме пілбинчем, тіпче, син, тидір, чахсы пілчезің. Пар, тидір, андар. Институтта палалар ӱгредерге кізі чоғыл», тіпче. Анаң хайди парғаным ундут салғам даже. А 12 чыл тоғын салғам мин анда. 12 чыл тоғынып, хызыҷахта аны ниме идіп. Хайзылары хайда-хайда, ниме, хынчалар. Исіренчелер ӱгренерге, чахсы прай піліп аларға ӱгренчелер. А хайзыларына хайди-да ле, или чӱректеріне киліспинче, или хайди, но всё равно чӧрчелер. Чӧрзелер дее, тігі хыстар чіли, ниме, иди исіренминчелер син. А, видимо, ещё стипендия не дадим тіпче одырлар нооза. Анаң а чӧрбинчелер, чӧрчелер, чӧрбинчелер, аны иди. Ну, 12 чыл мин тоғын салғам анда. А 2 чыл безработныйларны ӱгреткем. 1 чыл национальный школада ӱгреткем палаларны. Но анда кӧбізі оолағастар полған, национальный школада. Тағыранарға ӱгретчеткен оолағастар? Я, ӱгренерге, хоостирға ӱгренерге килген, я, оолағастар кӧбізі. Хызыҷағастар. А хоостирға, сірер хоостир? Вышивать, вышивать. Я, я, ага. А пастағы уроктарда же піс узор составляем піди. Оолағастарны доскада хоостатчам, прямо мағат хоостапчалар. Рисунокты чахсы ла составляют піди прямо. Анаң вырезать поларға надо же. Аны хыптыдаң хыплап одырчалар, итлей, анаң идіп алып, анаң тряпка сип алып, и хоостапчалар. А оолағастарда хайдағ хынығ ниме анда, хайдағ мотивация? Оолағастар ӱгренген я минде прай. А хызыҷағастар пір-ікі ле хызыҷах полған, анаң ниме, олар, ниме, хоостирға ӱгренчеткен палалар полған одыр нооза. Анаң оларны мағаа ағыл пиргеннер. И оларға прямо оолағастар прям. Ікінҷі чылында андар чӧрерге ырах миннең. И мыннаң андар автобус чӧрбинче. Мындар почтазар парарға надо мыннаң. Анаң почтадаң андар парарға кирек. Анаң ікінҷі чылында парбиныбыскам. Оолағастар тоғас парғаннар, ну чё вы, тіпчелер, килбинчезің, піс сірерні сағыпчабыс, сағыпчабыс, тіпчелер. Мин паза парбаам андар. Ниме, хараа, анаң чылғаяхха чӧрерге сағынчам. Ну, мині кем иди тың сӱрче андар иди. Ана иди чӧрбинчем. Сигедектеңер сурығҷаза, ол мының алды ол кибізек тасна ди артылбаҷаң ма, киспеҷең ма, аны сірер сағын алғазар тигі? Я, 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 я. Кемнің тасна кисчең? Тон, идектіг тонның тасна кисчең, свадебный. А кӧзенек, а кӧгенекке кизіл-, а кӧгенекке кизілбеҷең ол, ол тонға кизілҷең ниме полған. Анаң мин анаң, тон кизілбинче, ол сигедек кизілбинче, раз тон кизілбинче, так и мынзын кізі киспинче, анаң а кӧгенекке ит салғам мин аны. Мында мындағ сурығ, ну, піреелері пу кибірні талабин тудынарға сағынчатхан кізілер чізе, ну, мындағ даа сурығ сурарлар чізе. А хайди, вот, я, ну, піди кӧгенек тасна кибір чох полғанда, вот, хайди сірер сайбапсхазар тирге кирек. Алай ба, вот, хайди аны сірер паалапчазар, ол киректі сайбапчатханны, алай ба алғытчатханны, вот, хайди кӧрчезер аны? Мин, ниме, улам ӧрінчем, что тон кизілбинче, так сигедек кизілбинче. А ам кӧгенек тасна, ам прайзы чон кисчең. Чон аны хылых алған. Я, оларға кӧңнілеріне кірген. Ам олар тікчелер, кем хайди, мағат, но каждый кізі позының нимезін хоостап одырча нооза. Вот, ам. И ниме, узорлары тик, кем хайди хынча, или кемнің иргі узорлар полар, анаң олардаң итчелер.